Tuzan ah leadership he pehtlai in introducing a si ko ruangah maw leadership he pehtlai in an chim tawnmi bia pakhat ai palh zungzalmi a um. Zeithla si ti si ahcun zei ruangah dah i chingchiah u mu? Hruaitu a si lomi nih leadership cu nan cawn. Cucu leadership theory ai palh cemmi a si. Hruaitu a si lomi nih zei ruangah dah leadership nan cawn? Okay. Cu nih zeidah a langhter ti si ahcun hati chim a hmangmi kha atu live in a zohtu zong nih ti kan level a kai deuh nakhnga hruaitu si lomi nih leadership hi ziah nan cawn na ti si ahcun leadership subject ah na fail bak. Zeihmanh in ve lo starting point bak khan na fail ti kha van chim ka duhmi a si. Cucu leadership timi hi position ah an ruah ruangah a si. Leadership timi cu nangmah kha chairman, nangmah kha nubu chairman ti i position kan timi reng ah an ruah ruangah khati khan bia an chimmi a si. Taktak te ti si ahcun leadership timi hi zeitik hmanh ah reng a si lo. John C. Maxwell nih leadership cu it is about influence a ti. Mi cung i zei kan ti hnga uh, influence va neih khawh mi mi cung i uh, zei zei biafang dah ṭha cem hnga mu mi cung i uh, va va hruai khawh va uk khawh uh, silole pakhat khat in influence va neih khawh kha leadership tiah an timi a si. John C. Maxwell nih a chap rihmi cu nothing more, nothing less. Zeihmanh ai chap lo, zeihmanh zuh khawh si lo. Leadership is influence ti si. Cuti si ah tuzan hi ka ṭhumi ah hin silole atu online a ngaimi tampi nan um i Influence nangmah nih influence na nei maw nei lo ti kha check kan van in check ta kan duh. Nan nei dih. Tahchunhnak ah na innchungkhar tal ah nu cem influence na nei cu. Pa cem influence na nei cu. Unau cio cio zongah kan nau le deuh asilole kan u le deuh bia kan ngeih caan a um cu. Influence a si cu. Atu keimah ka chungkhar lak zongah hin ka fale pali lakah hin a lai nu te hi kei falai ka si dai tein um si ti si lo. Amah hi influencer a si i kan chungkhar dinner kan kal la kal lai lo cucu kan tuah lai tuah lai lo vialte i decision maker motivator amah dih si. Jasmine Thang a si. Cucu zeidah influence cu khakha hawi le kom zongah hin influence i neih si. Mithat ciocio thonginn an tlak zongah a bia ngaih deuhmi an um tawn. Cucu influence ti a si. Cu ruangah cun khua pakhat ah chungkhar pakhat ah kanmah pumpak nun cio ah hin nai ruah zong ruah lo lio ah khan hruaitu na si ti kha nai philh lo a haumi a si. Hruaitu pakhat na si tikah cu na hruaitu sinak cu zeitindah na ṭhanchoter lai? Zeitindah hmual a neih chinchin lai? Zeitindah chungkhar a si ah, na hawikom pakhat te a si ah, na Khrihfabu a si ah, zeitindah ṭha chin in ṭha chin ah na hruai lai timi kha dawh leadership cu a si cu. Cu ruangah cun nubu chairman zong si lo, mino zong si lo, zei hruaitu hmanh si loin a cu hruaitu hna cu nan cawn ve lengmang timi khi hi bantuk tam deuh a chimmi Khrihfabu organization poah ah hin leadership subject hi fak deuh i cawnpiak le luh kan hau timi kha van chim ka duhmi a si. Pahnihnak ah leadership timi nan cawng tuk ruangah hin hruaitu si lawng te nan i cuh i hnuzultu nan um ti lo timi bia nan theih lai. Mah cu zong cu leadership kha a nganh bakmi si. Hruaitu sinak timi kha position he an cawh ṭhiamṭhiam ruangah a si. Hruaitu timi ziaza le lungput le sinak kha ai fiangmi paohpaoh hi zultu ṭha zong an si peng ti kha kan i fian a hau. Bawmtu ṭha zong an si chinchin ti kha i fian a hau. Teamwork timi zapi rianṭuan zong an thiam chinchin ti kha van chim ka duhmi a si. Cu ruangah cun atu kanmah Chin culture ah leadership timi interpretate kan tuah ning hi a hmaan lomi a tam tuk. A hmaanmi tampi um ko. Expertise zong an um ko lai. Natin ka chim duhmi cu a hmaan lomi a tam tuk ti kha van chim ka duhmi a si. Cu ruangah atu i ka chimmi vial hmanh hi cheukhat nih video record rak kan tuah piak law ṭha tein rak kan hrilhfiah law a ṭha lai. Kanmah zong nih kan hei kan rak ruah cu ti a ruatmi an um. Ṭha tein honest tein bia a ka ruahmi zong an um. Cu ruangah hruaitu sinak lawnglawng an cawng le hruaitu si duhmi lawng te an tam le hnuzultu zong an um ti lo timi kha is totally a hmaan lomi a si. Leadership kan cawng deuhdeuh, hruaitu ziaza pumi an tam deuhdeuh. Hnuzultu le bawmchantu ṭha zong kan tam deuhdeuh. Teamwork zong a tam deuhdeuh. Cucun hlawhtlinnak lam zongah kan kal kho deuhdeuh i cucun kan ideology zong kha a ṭha chinchin ti kha van chim ka duhmi a si. Cucun pathumnak ah Ngakchia tete nih leadership hna nan cawn hi nan ning a hngal lo maw tiah chim a um tawn. Atu hi uh, Laimi kanmah Chinmi ti usih Laimi cu Chinmi ah a hlawhtlingmi minung tiah 50 hrawng thim dawh a si. Salai KB Thawng te nih cauk chuah an timi cu ahcun an ka telh ve Pathian thawngin. Na ca zeidah har cem na lamthluan ah ti an ka hal. Zan ka ih lai i an ka ṭhangh zongah ka leh khawhmi hna si. Kum rikhiah i namnet cu si lo nain kum rikhiah i lak hi kanmah Chin culture, Lai culture i lak hi nannih ngakchia deuh nan si caah nan thei la lo. Nannih ngakchia deuh nan si le hihi cu nan caah cun a ṭha rih lai lo timi tluk i a ka simhmi hi ka nunnak ah a um lo. Kum 24 ka si in nupi ka ṭhi. Kum 24 kum nga hin ka lung a fim. Rian biatak tein ka ṭuan. Ka nu nih a ka thih tak. Ka pa kut tangah ka um. Rian khi a tang in ka ṭuan. Hmunkhat hnu hmunkhat comfort zone tu zan ah kan cawng kho lo. Subject dangpi si. Comfort zone timi Nu le pa kuttang le a um ciami chung i i nomh hi ka ca ral lian cem si ti ka theih ruangah fighting ka tuah. Ka carelnak nih enlightened fimnak a ka pek. Si khawh chungin ka doh, si khawh chungin kai zuam, kai din bal lo. Tuchun ni tiang zong kai din lo. Cu ka nunnak lamthluan ah hin zeitluk in ka position a lenh zongah ti anih cu ngakchia a si le an ti le ka position le ka influence kha an zoh lo le ti zeitluk ka influence a ṭhat zongah ka ngakchia sinak ruang bak ah caan an ka pek duh lo te pawl an ka pheu te pawl appreciate an ka tuah duh lo te pawl tam tuk hika ka nau le deuh nan um sual a si ka nau le hna nan mah hmai ah tam tuk ka rak kal. Cu ruangah cun Thawng Tha Thang nih hin zeidah kai tim mi promote kai tim. Culture revolution a herhnak ah tuah kan hau. Kan Laimi lakah kumkhua ngakchia deuh na si ruang i na sinak nih a tlinh ko na tin ko bu zong i a hmai ṭhut an in senh lo i a hnulei an in phutter rih si si ahcun hi ka pi hi tampi nih thei kho hna selaw cu bantuk ziaza kan neih chung cu kan Laimi nih hruaitu ṭha a si dingmi kumkhua ngakchia i brilliant a si dingmi tampi kha kan sung lai. Cu ruangah cun zeidah van chim ka duh ti si ahcun kan nunnak ah kum ngakchia deuh kan si ruangah le kum rikhiah ruang i kan rak tonmi tam tuk a um. Atu ka fapa hi Jeremy Thang a si. Kum 17 a si. Kum 18 in atu siang kai ding a si. Ka siang lo ngai. Ka mit tang te ah chiah ka duh. Nain pate kum 18 na tling cang. Ka ti. Pa kan ngakchia rih ko lo maw ka ti hin no na ngakchia lo. Zeicahdah ti ahcun atu bawlung chuih minthang takmi Spain pa khi a min ka philh. Um, mino te simi pa khi maw? Khi pa khi zoh pate nangmah hngak in kum hnih khat lawng upa. Na ngakchia ti lo. Rooney kha World Cup a chuih nangmah nangmah kum a si ahcun a ruang cu break ka duh. Kannih Laimi society ah cun na kum a ngakchia rih ti peng khan si. Kei nih cun khakha break ka duh. Na kum a ngakchia naisai ti lo. A caan a si cang. Chim duhmi cu promotion timi hi a biapi takmi a si. Tu Kawlram ah ka um i ti. Promoter pawl hi singer pawl nih artist pawl nih leadership lei i position ngah a duh vemi pawl nih aiya mi a cawi khomi an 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 zei an komh hna ning laksawng an pek hna ning a cuh bak in an i cuh cu mu. Atu kei hi promote mi a tuah khomi level ah Pathian nih a van ka chiah a si ahcun mi promote kha anmah nih an ka cuh hau lo keimah nih ka promote hna ding si ti khi ka ruahmi a si. Atu biakku tahchunhnak ah singer si. Atu cu biakku cu min nei si. Min nei a si hlan vialte kha zeitluk in dah a har lai. Si ko lo maw biakku? Min nei a si hlan ah min nei si ve ding in saduhthahnak hna a neih a si ahcun zeitluk in dah lamhar a si lai. Kha lio ah khan kannih kha promoter kan tam lo i ti. Ai promote ciami minung hman lawng dawh kan hman cu. Nikum ah khan Mizoram Aizawl ah um, Lalte Award an ka pek. Cu Lalte Award an ka pek lio ah award pakhat an pekmi ka uar tukmi cu Mizo kan unau pawl promoter kha award an pek hna. Le cu promoter award an pekmi ahcun London i ummi pa Pu Jamie ka hawikom cu pa cu hlasak thiam tampi le miphun minung tampi a cawitu an si ai tiah promote an pek. Wow ka ti. Kan Laimi ah promote mi a tuahtu paoh khi upat hna usih. Value chia hna usih. Kha bantuk minung kha tam deuhdeuh kan Chin minung i an um paoh a si ahcun kan next generation hi mino tete in hlawhtlingmi san a tlai bakmi tampi an um lai. Cu ruangah Lai mino, Chin mino hna ca kan duhmi hna cu na thisen ah rak chim pengmi kum rikhiahnak le rak namnet pengmi a um a si ahcun ṭih hlah. Tho. Kei zong ka tho ko. Tho ve u. Zeicahtiah cun fa aan nammi hna minung zong nih an in herh. An theih lo ruangah a si. Jesuh thlacam i chim ahcun an theih lo ruangah a si. Taktak te si ahcun an in herh. Nangmah kha an in cawi a hau. Atu Believer Church Myanmar ah General Secretary ka ṭuan. Kan Khrihfabu pi nih mino ka si ko zongah ruahchannak he position an ka pek i an ka kilkamh i rian an ka ṭuanter tikah hlawhtlinnak tampi Khrihfabu he pumpak he kan hmu cio. Kha mino pakhat hmunhma pek ah a si khomi kha ka chimmi a si. Influence kong ka chim ruangah bu pakhat i ka ṭuannak hi Kawlram i Khrihfa tampi kan, kan umnak pakhat a si. U le nau hna kan chim hna hmanh lai. Ka influence a san lio a si. Impact tampi ka tuah lio a si. Mi nih an ka duhsak lio a si. Keimah hi mi hngal ka si lo. Upa uh, upa he rian ṭuan ṭi lawng a duhmi ka si. Zeitindah rian kan ṭuan ṭi khawh lai tiah ka pa cu ka pa, ka pu cu ka pu a timi ka si. Nain zeidah an i timh ti si ahcun ti keimah kha ka kum a ngakchiat ruangah khan cu lio ahcun kum 30 le kum nga ka tling rih lo ruangah khan kum sawm ka kum bak kha lonh in rikhiah in bylaw le constitution rem an timh. So Zei ruangah dah influence a neimi pa, rian a ṭuan khomi pa a si si ahcun kum 30 le kum nga a tling rih lo, a ngakchia tuk rih kan ti. Kan concept si mah khakha. Kan concept si. Myanmar Football Institution ah tu hi rian ka ṭuan. Myanmar Football Federation ah Executive Council member term hnih ka ṭuan cang. Atu hi Kawlrampi bak a si ko bu ah Cambodia bak nih khin Football Federation atu hi loan an kan timh cu. CEO timi Chief of Executive Officer an hlanmi driving force an hlanmi ka va zoh cu ti kan lau. FIFA thei bakmi, Europe football a thei bakmi, reporting system a thiam bakmi, analysis tha bakmi, program a thiam bakmi pa ngakchia te CEO an hman cu. President an chia lo ee natein CEO an hman cu. Kha bantuk vulei i kan kal lio ah hlan lio ruahnak peng old school peng i kan kal a si ahcun tam tuk miphun nih kan sung kho timi te kha hika ah hika platform hmang hin van chim ka duhmi a si. Cu ruangah kan miphun ah promotion tuahtu tampi chuak seh, promote tuahtu tampi nei hna usih ti kha hika ah van sawm le leadership he pehtlai in van chim ka duhmi a si. Cun leadership he pehtlai in kum rikhiah a si lo, ngakchia si ruangah leadership cawn lo ding a si lo, position timi sinak neih ruang neih lo ruangah leadership cawn ding a si lo. Cucun hruaitu lawngte si nan i cuh timi zong kha hruaitu sinak kan cawnmi a tlawm tuk ruangah a si. Kha vialte kha leadership a si lo ti kha van chim ka duh i leadership timi cu aho paoh hi hruaitu kan si. Aho paoh nih hruaitu thinlung kan pu lai, leader mind kan nei lai i cuticun zeitindah kan i bawmhchanh khawh lai timi thinlung he hmailei ah kal ding si. Cuti si ah zeidah hruaitu thinlung cu si ti si ahcun atu kan chimmi vision neihnak te pawl, rianṭuanṭi duhnak te pawl, cucun ṭuanvo lak ngamnak te pawl kha van ruat hmanh u. Kan mipi dihlak nih nei hna sehlaw zeitluk dah a cakmi Khrihfabu, zeitluk a cakmi organization dah kan si lai. Cucun hruaitu timi hi president ka si ah si lo, GS ka si ah si lo, keimah pumpak ah a si. Keimah nih influence tampi neihtu hi kai zuam deuh ding a si kan ti si ahcun zeitluk in dah cucu hruaitu a si hnga. Tuchun ah kan Chin miphun ah hruaitu pakhat ah nan ka chia maw? Bia kan hal hna lai. Peter nangmah kan hal lai. Chinmi lakah hruaitu pakhat ah na ka chia maw? Chia. Ngan bik hruaitu ah. A ngan bik hruaitu. Thank you. Kai lawm. Malaysia ka kal i San Senthang an president le GS an ka dawt tuk i cu lakah an van hruaimi kan mino upa pakhat nih ka timi cu a host nih reng an in pek zong pek lo zongah president ah tam khat te cu ka van in pek a ka ti ai lawm ngai. Van ruat u, u le nau hna. Kei hi politic party ah ka um lo. Pathian rianṭuantu ka si. Natin mi cheukhat thinlung ah zei ruangah dah khati na um? Cu ruangah cun dawh ka chim cu position a si lo, title a si lo, influence a si. Ka tuah duhmi ka tuah, a ṭha ti ka ruahmi ka kal, keimah le policy ten ka um, keimah rianṭuan ten ka ṭuan a si ahcun hruaitu ah a ka ruatmi tampi um khawh si. Khana pawl nih bawmh an ka hal, khana pawl nih engage an ka tuah, ka rianṭuannak ah phaisa an thawh, khana pawl nih an i tel, khana pawl nih thazaang an ka pek, khana pawl nih kut an ka bengh piak. Ka hawi kom pakhat a simi Reverend Dr. Aung Min Thang Sia TT he vei lo Bible ca i debate ula ṭha lai a ti. Anih khi mi thinlung tluang tuk ka si a chimmi pakhat cu zei si ti se ah vei lo bawmtu tampi nei le khi dawtu tampi nei le keimah ka dik deuh zongah amah an bawmh hoi lai le tiah capo biatak in a chimmi phun in khi a thinlung thiang a hei ka dawt lu. Zei ruangah dah bawmtu ka neih, zei ruangah dah thazaang pe khotu ka neih. Harnak hmanh tong selaw thangchiatnak hmanh ruah lo pin tong hmanh selaw a ka bawmtu an um rih lai. Cucu mipi tinak si. Zeicaah it is all about influence. Cu influence cu ka ra lo, atu zong Delhi ah ka ra lo. Cucu influence ti si. Cu ruangah na Khrihfabu te zongah khan nangmah na sinak, nai peknak, hruaitu ziaza na neihnak, na khuaruahnak kha a ṭhat a si si ahcun position na neih lo zongah Haka chungah khan biachattu, influence tuahtu, na bia an lak dingmi minung ah na si lai i na duhnak lam ah khan result kha a um lengmang lai timi kha van chim ka duhmi a si. Hnulei le bang ahcun nangmah nih ṭhutnak kha na va hal hau loin na influence ruangah khan ṭhutnak kha pek zong na si lai. Ṭhutnak zong chiahpiak na si lai. Cu ruangah cun mino tampi sin i ka chim tawnmi cu ṭhutnak zohtu hmasa va si hlah. Na tuah khawhmi influence tu kha nangmah na sinak tu kha lian deuh cak deuh le ṭhawng chin lengmang in kal law na caah ṭhutnak an in chiahpiak ko lai. A um ko lai ti kha van chim ka duhmi a si.